Beras ja liu. Sing ja liu. Nggih. Sing ada beras. Di samping saku tuh pokoknya mulih-mulih. Gitu. Iya, duduknya ngobrol. Wih, hebat, generasi hebat. Kena mesangi rasanya. Si bangsa kreatif nih. Dulu kreatif, ke dini macam nak gelem ya, kok bubuh barang. Si bubuh, B ini gedé, kok mau tempat tulang. Nah, stres panggal jam-jam. Tapi saya luar biasa, suksma. Penerimaan yang luar biasa, penyanyi luar biasa, pokoknya top sebenarnya. Jangan kacau nih, ngelanyang kaitan di dalam bel. Ada, Pak? Pak Prof. Ih, kamu nak dipungut apa boleh lu? Eh, ulang, ulang, ulang. Aduh, yang sabar ya, Bos. Bancet ini duri. Udah, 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 udah. Ini boleh saya ci sekarang kamu. Marah yang promosi, beli ci belum. Oke, ini bersama Suku Tapu Madu Lingga. Eh, bojog, ondél. Kebatinan. Eh, sudah. Ngenah aja malah mulut sekali. Bangsat, boy. Sunat cang dia punya. Halo, iya. Hah, aneh banget. Iya. Ini barang luar biasa. Tumbén tiang mangada raya di bumi Hapune. Pacung luar biasa. Mih. Pacung, pacung. One tumbén titiang manggih Pura Déwa Ratu linggah nih. Emangnya cuma jumah aja di Gianyar, cupit-cupit. Ini pura sugih. Pura linggah, WC pepintu ada. Kalau onyang mangsit. Polisi tulisan tidak boleh pakai alas kaki. Dia dot cang macelep, enceh makembangan. Kéngkéné sing alas kaki. Tapi ini ané WC kanggo sekolah kanggo pintu gebyok. Kecil. Oh, ini baru tutup, tutup, gebyok. Tapi luar biasa, akhirnya maan ada rakyat ini cék demen kan tinggal main kan. Jelas demen. Tadi kita mau bayar tuh. Bisa klub mantel, cicak gitu aja pinjam lagi nih. Campur sing tipis ini, campur ngomong. Oh, ini baru hebat. Campur ngomong ya. Jadi, timpal kita urus jadwal. Oh, oh. Nah, cang bang masih ngidih bedik pakai. Oh, ini sih macam-macam daerah Pancung, daerah luar biasa. Ida Betara ini luar biasa sugihné. Ayo dong lagi. Pertamina madué, dealer Yamaha madué. Dini masih bendésa, selain dari bendésa, dari karyawan. Iya. Ada nih. Hah? Ada nih. Oh, ada nih. Sing dadi karyawan, ada nih. Belum, belum, ini kan dori ya. Bendésa ini kan dadi karyawan. Wah, ini kan ada bendésa tato nih, kan. Oyong. Macam-macam, macam-macam. Ini pecalang sigap-sigap, ini kan di Jumat, ya. Pecalang sekala. Weh, malam ini, begini, Pak, yang begini, weh, begini, begini, pinggir mau. Aduh, begini, Pak, begini, Pak. Mundur, mundur, mundur. Ini, maju, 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 maju. Bertepuk ada anu, penyor, maju, maju. Wah, kenapa? Sini, sini. Au, Pak, sini, dia punya mobil. Si blok parkir. Tadi blok. Ngapa motor jangan jani antus terus, terus komisi cel motor jangan komisi sensor. Sensor lagi. Tit, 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 tit. Kalau motor tit, tit, tit. Ternyata ulung tadi. Karena sing ada halangan di belakang, di kuat sana. Lén yang begini. Dut, dut, dut. Tapi hebat ini pemuda. Weh, kreativitas luar biasa. Nih, terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Hah? Wayah bungkus terus nih. Sing, Bu, sabut bu seragam nih. Sing, di Ya, sing seragam mau beli aja lah sabut. Sing ada seragam produksi sabut, Pak, di paling produksi. Loh, gitu tuh nggak usaha tuh, gitu. Wah, ini seteguk dua jenis nih. Ini seteguk, ini licin-licinan. Oh. Ini mudah-mudah. Ini duda-duda. Oke, tuan. Nih. Oh. Besok udah jadi, guys. Terus macam-macam dosen Unhi, coy. Oh, kan raga nih minum PKB rugi tuh. Oh, rencana bedik. Cang, dana bedik, idang pules aja, Bos. Oke, Buana semangat berkreativitas. Ini luar biasa. Kamar ini bobot di Coba kenapa takut, Ki? Ini seni, Ki. Keren, keren, bajunya putih-putih, sudah pegawai Indomaret, tukang. Nah, ke pulau dia baju, baju Islam, orang Ki. Ini agak luar biasa, ini di Pacung ini luar biasa. Kan ini jam bersama bareng Jack Renteng. Ibu-ibu ngigal jam pendek, cang demen mau balik di gym di kota itu. Wah, nyenyong, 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 nyenyong. Cang, cetuk, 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 cetuk. Cang sing udah demen cang, ini kayak sekesanti. Jani mangke. Anti bero ampli. Cang tuh demenin cang. Iya. Dia marah dan sekesani kena dingin dong. Iya. Iya, mangke. Ci sing bisa. Nah, jani mangke. Ci sing bisa. Cuma cang ada masih kesandi gitu. Ini kan luwung bunyinya kan? Bunyinya luwung, demen cang karena apa? Los. Los, becik, mula melah fibrah yang bagus. Cuma cang ada sekesandi, baru nih sekesandi. Baik kan? Pas pada cang ke rumah sakit. Oh, gelap benar. Gelap di rumah sakit itu mulai ke rumah kan paman sirap gitu, mulai kangen tuh corong ke rumah. Bang, kita lihatnya. Masalahnya percis cerita ngaku biasa main di Pacung. Maksudnya kan? Titiang tambah. Si pangkang corong. orang kipang kajuh, jajané kipang kelod. Beda kalau doni kipang kangin, gedé badé, getep cak kabel. Nah, ada pesanti, nah, naik kedamaian, damai, santi damai. Damai, utang di jelek, duduk di luar. Makanya sing santi cuma bubar. Tadi bubar. Ke pesantian sandal jelek, utang sandal salu kali luwung salu gitu. Utang jelek untuk luwung. Tapi ini kan luar biasa. Luar biasa. Ijo cibit ngalih meh penonton Déwa Ratu wantil ini gedé aja. Ngudiang idang nyujuk wantil gedé kéné, ngudiang idang naik foto gedé kéné. Karena apa? Persatuan masyarakat dan pemimpin luar biasa. Ini malah Ida Betara nampak-nampak dulu kayaknya tiga kabupaten. Tiga kabupaten. Oh, Bangli. Bangli mai? Mai. Ijo, Ben. Badung. Badung mai. Tabanan. Buleleng. Komandan itu kicok. Milu, milu. Tapi dini dengan ada bajang-bajang jegég-jegég yo. Ini berjang-jang kalau. Sekesan. Wow. Hai, namanya siapa? Ini sekesantin yang ini. Oh, ini bapak yang tadi. Swastiastu, Wayan, sehat. Nggih. Bos yang itu. Nih, bajang-bajang gini. Jadi itu ibu-ibu, kalau ibu-ibu keluarga besar. Jaliu. Saya Jaliu. Nggih. Saya ada berat. Ini sampai satu tuh pokoknya mulai-mulai. Ya itu kan nentut lihat bunyinya. Engkung, engkung, engkung. Tapi dia ngalih kurenané gitu, Bu. Gitu. Dia pun kecewa kalau orang dia mokoh, nah. Jadi dia ngalih kurenané mokoh. Semakin nak mokoh itu nak luh sugih. Jadi sugih. Karena jitné gedé. Asal nak luh jitné gedé pasti kuat ngentut. Asal nak luh kuat ngentut tuh nak luh sugih sing kuat ngentut. Isi, isi. Apa deh? Pesugihan. Apa? Entut. Iya, nak cing orang pesugihan. Makanya kita tapi ada di ngaca cing, ya kan? Aduh, cang ilmu. Kalau ketemu ibu-ibu dini, jedemen, cang jegég-jegég, terus aku pasti ke rabin nih. Coba kurang cang. Ijo kurang cing jeneng di blonot. Cing sayang, cing kurang aja. Inggih, ijo cing sayang kurang. Iya, cing aja. Jadi aja kurang apa sih? Sing? Ngajak aja di mobil aja. Tadi saya ajak cing dua. Ya, bubuk. Bubuk. Bisa aja jalan-jalan. Iya, iya, iya. Iya, di Street Garden. Wih, kamu jadi? Iya, jam itu, mulai jam 4 itu di dalam, di jogger. Benar, dagang di jogger? Di jogger. Baju you itu? Mau gelut jam di jogger. Romantis sih, ya. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Benar ini mau gelut? Itu lepang mau genep beli. Itu si jagoan si demit sih tuh. Lagi suntik vitamin C. Baik, baik. Ajak ke sablon. Sablon. Salon. Salon, orangnya ke dokter kecantikan gitu. Suntik, upang dasa, suntik. Wih, putih saja. Apa putih saja? Dia juga suntik, dia juga putih. Maksudnya? Jadi, bicara tamu, boleh. Apa iya? Coba boleh. Boleh apa? Boleh, nah. Badan ini kurang sih, mau mulai gede. Apa? Icel. Icel. Icel belang. Kurang cing, ya? Iya, kurang aja sih, jangan kurang cing. Ya, kurang aja, nah, perawat, kan cuman gitu, Bu. Iya. Ampura nggih, Bu, nggih, sané udah niki, nggih, pacung, tiang orang jelek, tiang niki, Bu. Iya. Tiang kurang, tiang jadi jam meyem, nggih, tiang jam mantan, jam pengen, ya, Bu. Jadi, kan? Men zaman pidan, belian, zaman jani, nah. Iya. Iya, zaman pidan, yang lingsir-lingsir, rakyat, Bu. Iya, nang ngatur rencana, kan, apa di lain-lain, Oh. Yén jumacin nang ngatur rencana di lain. Di lain nih. Yén jumacin ngatur rencana di pelinggih. Yén di lain ini sulung sana. Maksudnya rahina nih. Lain, lain, nah. Nah, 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 sabar, nah, itu. Ada rencana di lain nih. Kenapa ada rencana di lain nih? Pak Galuh nang ingat kan. Iya. Pangan ini, meh, kemudian ada rencana. Ada beliau jadi, Gus. Kemudian ada rencana purnama jadi Gus Aluk ingatan. Ya, jadi ke sini beliau. Molas gembong kan? Oh. Molas gembong kan, kan? Kali lain tuh, lain tuh molas gembong kan? Paman don makepitan, paman bunga makepitan. Anggal zaman pidan sing ruwet apa yang nyo? Oh, gitu. Itu adanya naimittika karma puja. Apa adanya? Naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Mayaknya sewaktu-waktu kan? Iya, jadi. Iya, jadi kurang jangan gara-gara Covid, sing ngelah gaé. Tiap hari ngatur canang. Dadi, apa ada? Wong tuh, tuh adanya nitya karma puja. Beli canang. Kadang beli, kadang mesti tiap hari itu kan. Ceper ini nak beli ceruk kurang kan, ceper ya. Ini bisa beli ceper yang mudah. Ini delona di apa, di Luwus. Ada supir muda? Ada di bengkel dengan jalan tuh. Ada ke bengkel? Itu jangan bosan di sini melayani tinggi dan ceper. Murah. Sing ceper. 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 Makanya tiap hari kayak anu, tiap hari anu jalan dadi dia dadi dia karma puja. Jadi sangat luwung tapi pangliannya bang tulus. Tulus ya. Ini jadi minyak ini kayak nih. Apa masalah? Membulan saya bidan ke Covid anu ngelah gaé. Jadi nemu ngelah gaé, sing dia mah ngadep jalan, mémé aja boleh no. Mé, mé ngadep jalan nah, mé nah, mesaut mémé kan. Nagé. Apa nagé? Mesaut orang nah kalau nengké. Nah, jangan orang. Wis, coba berpikir, jadi pada perang dunia kedua, coba berpikir, ibu cang menjelek kurang jaga kamar, mémé jangan turun jalan jadi kesangka. Oh. Ini mau jalan. Mémé itu. Ini kan jadi. Kadé cang ada gedé. Mémé jangan sakit. Asam urat. Oh, asam urat. Apa? Asam urat. Asam urat. Saraf pusat. Asam urat. Betul. Jalan ini ke sana. Ngapa jana? Ya nang ayam jadi jam pindah nang beli kan. Oke. Jadi nang ayam liu nang mau mantro. Maksudnya? Om tapola pangupakara guru paduka ya nama swaha. Itu mantra nih. Ya pindah. Ya pindah kalau so. Iya. Lihat kok. Tuh, paduka dalem. Titiang atur rencana adate, rencana ratu waktu paduka dalem. Tuh, paduka. Coba, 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 cang dadi betaran. Coba nah. Tuh, paduka dalem. Titiang atur rencana adate, rencana ratu waktu paduka dalem. Tuh, paduka dalem. Lentang. Kengken dong. Ah, minggu gue main jika merajan stroke betaran dia. Bila ngadon janang ya pas ngadon ayam ini sekuran kan keliling kamar. Cang dadi kuren. Ayo coba, coba. Pelaburan. Coba, kalau jangan jangan saja, yang ratu pakulun batu kalau. Coba, kalau leda pakulun batu kalau ngecen kerayuan. Coba, kalau ngecen becen yang sareng sami. Ya pas sampai mémé dan mekipong mémé dan seret. Lima nih kayak. Sampai kayak. Ah. Mandro. Mandro. Tuh, pakulun. Beli emang segitu seno. Iya. Puluhan bol. Cangko dua kemuan nih. Sambil yang lihat cangko dua, cangko si gelem, cangko dan yang ada janan. Tidak menying mata jauh main bangkau. Aluh tidak menying mengkurang main. Kuring ni be anu alih sifat becel. Berdebo ni buat di listrik. Apa orang ni bagi yang dia mau? Cepetan ke pelarian dulu. Iya. Membawa saya itu. Iya. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal. Iya. Bas pongah. Bas mani. Lah, cang oleh. Medal betara langsung. Iya. Bercanda. Bungut. Makanya kita boleh kita melihatnya, tapi dalam artian ini, jangan terlalu memaksakan. Sesuaikan kemampuan. Yang penting ikhlas. Ayo. Kucing.